Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe chyeju hpring ai a lu ai ahkying aten rai u ga. Anhte Lu U Ga Ginwang online mungga lamang hta mungga hte shanglawm lu ai majaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte dai hpawt jawm myit mang n-gun la mat wa na mungga chyum daw ni gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 28, daw kaba 9 kaji 1, daw kaba 12 kaji 2, daw kaba 27 kaji 27 kaw na 29, daw kaba 49 kaji 10, 2 Samuela daw kaba 7 kaji 16 hte Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 1 kaji 1 kaw na 17 ni re. Mungga ga baw hpe anhte chyeju ginlen shaman ga tsun ngu na jaw tawn ai hku re. Chyeju ginlen shaman ga tsun ngu na jaw tawn ai hku re. Shaman chyeju hte chyeju kumhpa ngu ai hta, shaman chyeju, shaman hkam nna lu la ai chyeju re. Shaman hkam lu na matu, anhte atsam dat shakut shaja galaw la ra ai re. Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam la lu na matu, Karai Kasang a ga madat mara hkan nang hkan sa ra ai re. Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu la ai ni gaw, ningbaw ningla ni tai ai, tsin-yam tsindam ru yak jam jau kaw na anhte lawt lu ai hte, pru wa ai shang wa ai hta chyeju kanan nang ai ni tai hkrum ai. Ga shadawn, Chyum laika hta anhte mu lu ai, anhte Noa, Abraham, Isak, Yaku amyu matu mara ni hpe yu jang anhte mu lu nga ai. Chyeju kumhpa, ndai kumhpa hpe gaw, hpan wa ningsang, chye wa ning jang, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe laksan jaw tawn ai kumhpa re. Anhte atsam dat nna lu la ai kumhpa n re. Anhte hpe laksan jaw ai chyeju kumhpa re. Ga shadawn, anhte Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam, jan shata shagan, lamu ga, nbung, hka, nsin, nhtoi, aten ahkying ni hpe mu lu nga ai. Anhte chyeju hpan masum ngu ai hta, langai shaman chyeju lu chyalu masha ni, lahkawng gaw shaman chyeju hpe naw tam la ra ai masha ni, masum gaw shaman chyeju n lu mat ai, ginlut mat ai ni hpe mu lu ai. Langai shaman chyeju lu chyalu masha ni gaw, tinang a kaji kawa ni a ban prat hta, Karai Kasang a magam bungli lam hta rai timung, amyu mungdan a magam bungli lam hta rai timung, wuhpu wubawng kata hta rai timung, anhte kaji kadun ai magam bungli lam hta rai timung, shakut shaja ap nawng daw jau lai wa sai marang e, anhte kashu kasha ni gaw alu asu hkam la lu ai chyeju re. Lahkawng shaman chyeju hpe naw tam la ra masha ni, ndai kaji kawa kanu kawoi ni a ban prat hta, masha kaga ni hpe mung n karum ai, tinang hpe kaga ni mung n karum ai sha, tinang hkrai san san nga ai ni re. Dai zawn re ni gaw lagawn lamawn n mai nga ai, hka mung n gap ai, rai timung, anhte n galaw yang n sha lu ai ni re. Dai ni tam, dai ni sha ai madang na n lawt ai ni re. Masum, shaman chyeju n lu mat ai ni, ginlut mat ai ni, ndai ni gaw, anhte gade shakut timung, anhte hka gap ai, n prawn hkraw ai hte, dagam dala hkrum ai ni re. Kaji kawa ni, kanu kawa ni a ban prat hta, manang wa hpe manawn masham ai, masu makaw ai, sai jahkaw ai, myi prwi pru shangun ai, lamu ga kashun ai hte anhte hka shakap da ya ai ni re. Kashu kasha ni gaw hpa n shut ai rai timung, tinang a kaji, kawoi, kanu, kawa ni a marang e, dingnye hkan nang na shaman chyeju ginlut mat ai, n lu mat ai ni re. Ndai shaman chyeju n lu mat ai ni, ginlut mat ai ni gaw, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 33 hta, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, ngu na mungga hte maren anhte atsam dat shakut shaja ra nga ga ai. Anhte kashu kasha ni ban prat hta chyeju lu na matu gaw, anhte Karai Kasang a man hta anhte hput di di ra ai. Anhte kanu kawa ni a man hta anhte hput di di ra ai. Kanu kawa ni hkungga ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw kanu kawa ni hpe shaman na, ginlen na, shaman chyeju ginlen na ahkaw ahkang jaw da ai. Anhte kaji htum ni hpe mung lanu lahku ra ai. bau maga ra ai, grum shingtau ra ai. Rai yang, anhte sak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang gaw anhte hpe lanu lahku na, bau maga na, chyeju jaw na re. Anhte Israela amyu matu mara hte shaman chyeju ngu ai hta, Israela kashu kasha ni gaw shaman chyeju, ndai shaman ga hpe grai kam ai ni, jahpu shareng ai ni rai ma ai. Tinang a kaji, kawoi, kanu, kawa ni shaman da ya ai hpe grai ra sharawng ai ni re. Anhte Ningpawt Ninghpang daw kaba 1, kaji 28 hta, shaloi Karai Kasang gaw shi hpe tsun mu ai gaw, nan kashu kasha shaprat nna mayat maya wa mu. Ga ting hpe jahpring nna dai hpe up nga lu mu. Lamu tara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen e pyen ai u ni a ntsa e mung, ga ntsa e nsoi ntsa rawng ai shamu shamawt chye ai baw mahkra ntsa e mung, a up nga mu, ngu wu ai. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe matsun ai hkang tawn da de shaman da ya ai lam rai nga ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 9 kaji 1 hta, shaloi Karai Kasang Noa hte shi a shadang sha ni hpe shaman ya nna, shanhte hpe tsun wu ai gaw, nanhte kashu kasha shaprat nna mayat maya wa ai hte lamu ga hpe jahpring mu, nga tsun tawn da hpe mu lu ai. Tsun mayu gaw, Noa hte Karai Kasang ga sadi tawn da lam rai nga ai. Kashu kasha shaprat nna mayat maya wa hte lamu ga jahpring na matu Karai Kasang gaw shaman tawn da ya, matsun tawn da hpe mu lu nga ai. Ndai Noa kaw na Karai Kasang gaw kanu kawa ni hpe shaman na matu ahkang jaw tawn da hte maren, shi a kasha Shem, Ham, Yahpet hpe yu yang mu lu nga ai. Shem kaw na Abraham. Ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 12 kaji 2 hta, ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, rai nna, na a mying hpe galu kaba shangun ya na we ai, nang mung chyeju daju tai nga e. Ndai hpe yu ai shaloi, Abraham hpe Karai Kasang gaw shi a dai daw buga na shaga la nna, amyu kaba shatai ai, mying galu kaba shangun ai hte chyeju daju tai shangun ai hpe mu lu nga ai. Karai Kasang shi hpe shaman tawn ai hpe mu lu nga ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 27 kaji 27 kaw na 29 hta, ndai Isak kaw nna shaman chyeju gaw ndai Yaku hkam la lu ai hpe mu lu nga ai. Yaku kaw na shi a kashu kasha ni, kasha marai 12 hpe Yaku bai shaman da ya marang e, Israela ni a hkawhkam marai masum paw pru wa hpe mu lu nga ai. Shawlu hkawhkam, Dawi hkawhkam hte Shawlumon hkawhkam ni re. Ndai gaw Dawi hkawhkam hpe Karai Kasang hpa baw tsun a ta? 2 Samuela daw kaba 7 kaji 16 hta, na amyu matu hte na mungdan chyawm gaw, na man e dinggring anga nga na ra ai. Na magam tingnyang mung htani htana dinggring anga nga na ra ai, ngu u, ngu wu ai. Tsun yu ai gaw, Dawi a ban prat, Dawi a magam tingnyang htani htana dinggring nga na hpe Karai Kasang shaman da ya lam hpe mu lu nga ai. Ndai Yuda amyu matu mara lakung kaw na anhte hpe hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu paw pru wa ai re. Ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 49 kaji 10 hta, ngwipyaw madu du nna masha amyu ni shi a ga madat mara nga ai du hkra, Yuda kaw na hkawhkam sumdoi, shi a lahpyen a daru magam daw hkrawng kangai mat lu na n rai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 1 kaji 1 kaw na 17 hta, kaji 17 hta, Abraham kaw na Dawi a prat du hkra ahtik labau 14, Dawi kaw na Babulon bawng dung ai ahtik labau 14, Babulon hta bawng dung nga ai kaw na Hkristu a aprat du hkra ahtik labau 14 hpe mu lu nga ai. Ndai gaw, shaman da ya, Karai Kasang kaw na, ndai kaji kawa ni hpe shaman, kaji kawa ni kashu kasha ni hpe shaman da ya, ban de ban, ndai shaman chyeju kanan nang ai hpe mu lu nga ai. Anhte chyeju ginlut shatan ai ga hte, dagam dala hte kaw mai kaw sha, chyeju ginlut shatan ai ga, ndai chyeju ginlut ai shatan ai ga hte dagam dala ga ni hpe, Israela amyu matu mara ni gaw grai hkrit ma ai. Moba hkawhkam Balak gaw Israela amyu ni hpe dagam dala matsa sat shangun na matu, dagam dala ga sun shangun na matu, Balaam hpe shaga ai. Rai tim, Yehowa Karai Kasang gaw Balaam a n-gup hta shaman ya ai mahtang ga bang ya ai hpe masum lang mu lu nga ai. Ndai Bu Hkawm laika daw kaba 22 hte 24 hta mu lu nga ai. Anhte gaw mai gaw sha, gaw mai gaw sha ngu ai gaw yubak mara galaw majaw byin pru ai lam re. Tinang a kaji kawa ni a shut ai yubak mara majaw, kashu kasha ni ban du hkra hkam sha ra ai lam mung re. Anhte Chyum laika hta Adam hte Ewa galaw shut ai yubak mara a majaw, dai kaw na yu hkrat wa ai matu mara ni, shinggyim masha ni yawng si hkrung si htan hkam sha ra ai lam re. Dawi hkawhkam gaw shi a hpyen jau bu Uria hpe sat nna, Uria a madu jan Bathsheba hpe shut hpyit ai yubak mara a majaw, shi a kashu kasha ni ban hta hkam sha ra ai, kahpu kanau shada shut hkat ai, kahpu kanau shada sat hkat ai, shi tsawra dik ai kasha Absalom mung shi hpe gumlau ai hte hpun kawt dau si mat ai hpe mung mu lu nga ai. Dai majaw, anhte ndai chyeju ginlut shatan ai ga, dagam dala hte kaw mai kaw sha kaw na lawt lu na matu, tinang a ban kaw na anhte myit dum ra nga ga ai. Anhte shaman ga shaman ai shaloi, Karai Kasang hte rau matut mahkai nna, tinang a kraw lawang kaw na kaja nan byin shangun mayu ai shaman ga rai na gaw ahkyak nga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, anhte kamsham ai Kawa Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum rai tim, Karai langai hpe anhte kam nga ga ai. Anhte kam ai gaw myi hte mu lu ai n rai nga ai. Shaman chyeju mung anhte myi hte mu lu ai n rai nga ai. Rai tim, grin nga ai. Dai majaw, dai ni, anhte a dinghku kata, nawku hpung kata, amyu mungdan gaw gap ai lam hte, amyu a matu mara kashu kasha ni gaw, Karai Kasang kaw na chyeju, kaji kawa ni, kaji kawa ni a chyeju kaw na kashu kasha ni, shaman chyeju hkam la na, rawt jat galu kaba kunghpan wa lu na matu gaw, ahkyak nga ai. Chyeju ginlen shaman ga sun ngu ai mungga hte n-gun jaw dat nngai law. Grai chyeju kaba sai.